Merhaba arkadaşlar, Didim Akbük'teyiz. Size bugün çok güzel bir villa tanıtımına geldik. Denize 500 metre mesafe içerisinde 3+1 ebeveyn banyolu, şömineli, açık mutfaklı, fiyatımız da 8,5 milyon. Arkadaşlar ön bahçe alanındayız. 3'e 7, 21 metrekarelik bir havuz alanımız var. Çok güzel de bir çimlendirilmiş bahçe alanımız var. 1,5 dönüm üzerine 250'şer metrekareden 6 tane villamız var burada arkadaşlar. 3'ünü sattık, 3 adet kaldı. Bu villayı da daha önceden de iki defa yatırımcılarımız aldı. Buraya Allah nasip ederse inşallah bir aileye satmak istiyoruz. Artık yatırımcılarla değişmesin. Daha önceden de bu yeri satmıştık. Yaklaşık bir ay önce kadar ailemiz yerleştirdi. Çok güzel bir bodrum bezlerini taktı, dış bahçesini taktı ve havuz alanını da doldurdu. Arkadaşım gösterebilirse havuzun dolu güzellik anını. Çok güzel bir de ekstra olarak da otomatik panjur taktırdı. Güzel bir villa oluştu. Yerimiz güzel, merkezi konum, şömineli, açık mutfaklı güzel bir villa tanıtımını yapacağız. Şurada hemen çok güzel bir barbekü alanımız var. Burada mangalımızı hazırlanırken şurada güzel bir bambu masasıyla çok güzel bir ziyafet yapabiliriz. Burada güzel limon ağaçlarımız var. Yeşillik alanımız güzel ve gayet güzel. Şurada da hemen mangal veya hazırlanırken buraya bir mutfak tezgahı koyup alt tarafında depo alanı oluşabileceğiniz bir alan var. Burası da güzel bir değerlendirebilir. Güzel bir koridor alanımız var burada. Hem o depo alanına şöyle bahçe ekipmanlarını da koyabiliriz. Burada yürüme, arka tarafa 2 tane giden komşu mesafe yürüme yolumuz var. İstersek de şu yolu kapatıp buraya tam müstakil bir yol yapabiliriz. Binamızın iskanı alanı, burada kimlik sertifikası da takılı arkadaşlar. Hiçbir sorunumuz yok. Sadece eşyamızı alıp yerleşebileceğimiz bir villa. Hemen içeriye girer girmez bize salona atlamıyor. Burada bir duvar bölmesi var. Günlük kullanım için de bir de WC alanımız var burada. Arkadaşım size göstersin. Geniş bir salona sahibiz. Burası mutfakla birlikte 55-60 civarındaki metrekare alanımız var. Şöminemiz çok güzel. Odun şöminemiz WC ile giriş alanı arasında bir separatörle bölünme işlemi yapılmış. Güzel olmuş. Buraya da güzel bir TV grubumuz koyulduğunda şuraya da güzel bir oturma grubumuz, havuz manzaralı şöminemizle birlikte güzel bir vakit geçirebiliriz. İstersek yemek masasını buraya koyabiliriz. İstersek de balkon alanına da koyabiliriz. Diğer evlerde bu tavanlarda camlı kaplıydı. Biz burayı yatırımcımızla aldıktan sonra bu tavan alanını kapattırdık. Güzel oldu. Mutfakta da istersek buzdolabı alanını buraya alıp buraya da ufak bir kahvaltı tezgahı yapabiliriz. Yani bar tezgahı yapabiliriz. Güzel bir şey olabilir. Buyurun yavaş yavaş yukarı çıkalım. Yukarılarımızı gösterelim. Merdiven alanımız güzel. Sensörlü ışık ledlerimiz var. Burada da bir buğulu camımız var. Yukarıya çıkarken 3 odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu, bir tanesi de ortak banyolu. WC ve duş alanımız var. Arkadaşım size göstersin orayı hemen. Güzelce hemen şu kapı arkasına da bakalım yukarıdan. Şurada kapının arkasında güzel bir duş alanımız var. Yani dar değil, rahatlıkla duş alanı yapabiliriz. Yaklaşık burada 13 metrekare alanında bir oda alanımız var. PVC alüminyumdan yapılma ısı camlı. Şöyle kapattığımızdan rahatlıkla kullanışlı. Laminat parkalı. Şurada şu detayı da anlatayım. Kış mevsiminde aşağıda şömineyi yaktığımız zaman arkadaşlar buradan ısı da alabiliyoruz. Ama ısı pompası yerimiz de var. Klima yerlerimiz de hazır. Şeyleri var. Buradan diğer odamıza geçelim. İkinci odamıza. Burada da bir Fransız balkonlu bir odamız var. Buradan cadde tarafına bakıyor. Şöyle. Her odadaki olduğu gibi burada yan tarafımızda da güzel bir market alanı var. Yol cepheli burası odamız. Merkezi konumdayız arkadaşlar. Her odamızda TV şeyimiz var. Prizlerimiz yeterlice, ısı pompamız da takılı. Ve son odamız var burada arkadaşlar. Ebeveyn banyolu güzel bir odamız var. Yaklaşık 15-16 metrekare. Duşakabini var. Güzel WC. Prizlerimiz de yeterli derecede. Bu odamızda hem bir Fransız balkon hem de küçük bir balkon alanımız var.
Buradan balkonumuza çıkalım, bir dış çevremize bakalım. Drone görüntülerini de yükleyeceğim zaten videomuza. Konum ve çevresini görebiliriz. Şöyle tekrar toparlayalım. Denize yürüme mesafesi içerisinde 3+1 ebeveyn banyolu, açık mutfaklı, şömineli 01 villa arkadaşlar. 8,5 milyon. Fırsatı kaçırmayın. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.